Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Berita dipunka enggau berita ari Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19. Perintah Sarawak udah meri subsidi ai domestik ke ngelui ari 44 ngagai 61 sen ba tiap 1000 liter. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Julaihi Narawi madah tu jauh bida enggau ungkus ke bendar iya nya entara RM1.04 nyentuk RM1.78 ba tiap 1000 liter ai. Secara amnya, kos pengeluaran air adalah di antara ringgit Malaysia 1.04 sehingga RM1.78 bagi setiap 1000 liter. Tetapi tarif air yang kita kenakan kepada pengguna domestik adalah hanya di antara 44 sen sehingga 61 sen bagi setiap 1000 liter. Ini bermakna subsidi yang ditanggung oleh kerajaan melalui semua agensi bekalan air adalah di antara 41% hingga 75% bagi pengguna domestik. Ia madahka perkara nya maya Aum Dun Sarawak ke-19 hari tu tadi. Nambah kejaku ia, ia madah perambu penyampau subsidi air ba tahun 2020 enggau 2021 ungkup kategori domestik di Sarawak ianya 305 juta ringgit. Ke ia Perintah Sarawak mega udah meri subsidi nengah program air endak berbayar ba bil air RM5 ke terubah berengkah Januari 2020 nyentuk ke dia tu alai ke April 2022 penyampau subsidi ke diberi ba programnya manggai 68.2 juta ringgit. Lalu buat pakej bantu khas Sarawakku Sayang BKSS bil air diberi diskaun kenyal tahun 2020 nyentuk bulan April 2022 ti berkena ke belanja 101.3 juta ringgit ti ngelantang ke 647 ribu pengguna. Bekawal enggau Sarawak Alternative Water Supply SAWAS, Datuk Julaihi Madah bisik lima itik projek air bersih serta likun digagak bak menua pesisir di Sarawak. Lima buah pakej SAWAS telah siap dan membekalkan air bersih kepada 572 isi rumah di bahagian Seri Aman, Mukah, Bintulu, Miri dan Limbang. Di bawah program projek rakyat, kementerian saya sedang melaksanakan 22 pakej SAWAS dengan anggaran kos sebanyak ringgit Malaysia 135 juta yang akan memberi manfaat kepada 1548 isi rumah. Berperkara bukai, Maya Aum Nyak Megak Datuk Julaihi madah ke Perintah Ngembuan Julu Ati dekat nentu ke Selampur Sarawak bisikaran 24 jam manggai tahun 2025. Kau ia nak suku keterubah tahun tu 98.6% menua udah disambung karan. Alai menua pesisir ngerikut 96.5% lalu kandang mengeri udah bisik karan magang. Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 2.3 bilion pada tahun 2019 untuk mempercepatkan program elektrifikasi luar bandar di bawah projek rakyat. Sehingga kini sebanyak 657 buah kampung dan rumah panjang bersamaan dengan 14,100 isi rumah bersamaan dengan 1.4% yang belum mendapat bekalan elektrik di seluruh Sarawak. Datuk Julaihi megak madah ke bisi empat itik projek karan menua pesisir udah digagak hari tahun 2019 bakal di Ayan Ketuk. Datuk Julaihi megak madah Saris renggat ke-6 dia tuk benung digagak ungkup 141 genturung pendiau enggau rumah panjai. Enggi 2863 ruang bilik lalu dipelabak ketembuk suku keterubah tahun 2023. Iya maya nya bela nerang ke bantu peminta tambah tauka Laun Additional and Late Applicant Fund, ALAF, ti udah diungkupka nengah projek rakyat ngagai rumah ke ditinggal tauka baru digaga udah projek karan menua pesisir tembu. Sejak diperkenalkan pada tahun 2018, ALAF telah memberi manfaat kepada 755 buah kampung dan rumah panjang dengan isi rumah 9090, 9090 isi rumah. Sehingga kini terdapat kira-kira 35,000 pemohon di seluruh Sarawak yang memerlukan pemasangan bekalan elektrik melalui skim ALAF. Projek ini adalah skim berterusan yang sedang dalam pelbagai peringkat pelaksanaan. Kelimpah ari nya, iya madah naka Mac 2022 bisi 5,106 ruang bilik udah dibantu dengan subsidi CCGFA, alai 4,056 ruang bilik bisi nerima subsidi penuh, ianya enda bebayar lalu 1,050 agi bulih subsidi 70%. Berita udah tu, pengawa ngadu ke sekula repuk nyadi batang perkara dikemerat ke Perintah Sarawak bak tuju nyedia ke endur belajar enggau ngajar kemeruan agi. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn madah mayuh projek benung sereta udah digagak ketegal tujunya. In 2016, the total number of dilapidated schools in Sarawak was 1,020, of which 415 were considered DS3, 210 as DS2, and 395 as DS1. To date, a total of 455 dilapidated schools in those three categories have been covered under various school repairs, rebuild, or relocation projects. Of these, 245 projects have been completed, while the rest are still under various stages of development. Ia berjakut mengingat ba Aum Dun Sarawak ke-19 kena hari 2. Nambah kejakut ia, Datuk Roland madah program mindah enggau ngagak baru sekula belak udah berengkah digagak ungkup sekula ke suah betapi enggau penusah bobah enggau tanah tusur serta sekula ke mimit nembiak SKM. Ke ia bisi 80 buah sekula suah napi penusah pobah enggau tanah tusur lalu 263 sekula ditentu ke UPS Pelajar Negeri Sarawak JPNS nyadi SKM. However, the relocation of these schools is only possible if there are enough funding allocation from the federal government. It is estimated that approximately 2.4 billion ringgit for flood-prone and slope failure and 1.2 billion ringgit for SKM are required to relocate and rebuild the schools. For merging of SKM, besides needs for funding, we also need full support from the local community. Berkawal enggau Raspberry Pi kenyadi kerban belajar. Kok Datuk Roland, bala pengajar patut dilatih enggau cara bertanduk kelimpah upis menteri patut terus ngemalah ke perengka gunanya. Ketegalnya megak, kok ia pemansang profesional enggau cara terus CPD mesti bertanduk dikena bala pengajar ngembujur ke agi pengawas sida. Agi berita ari Aum Dun. Perambuk minta diperundingkan ngagak sebuah hospital di Selangau udah dibantai ke Kaban Kunsil Negeri Tamin Istinio Christopher Gira Sambang ba Aum Dun kena ke hari 1 tu tadi. Ko ia Selangau patut bisi perengka guna pengerai kemeruan agi berpun ari penyampau tubuh rakyat dia majak nambah ninting tahun. All this while, the people from Selangau, we have to seek treatment at either the Sibu Hospital or Mukah Hospital, which are both located around an hour from Selangau. This hospital will be overcrowded to serve the patient from Sibu and Mukah in this create an uncomfortable environment. Spitalnya ko ia ukai seminat ngurang ke agi pengelama ngelawat spital ke Besmak tang bela uliah ngurang ke penanggul sekut ke suah nyadi. Nangkan beritanya, penumbuh Agensi Pemansang Pesisir Kuching Serian tauka Kuching Serian Hinterland Development Agency KUSHDA diperambuk dikena nyungkak ke agi pemansang ba Greater Kuching tauka ba Selatan Sarawak. Adun Bukit Semuja John Ilus Mada pemansang bakal di pesisir Kuching Serian, Kebungkur Lundu Bau, Penrissen Padawan, Serian Enggau Balai Ringin patut bepelasar ke empat batang tuju. Tukuk ia nyengkaum pengelikun pemakai, pengelikun entara menua, pengelikun air enggau macam pemansang bukai. Nerang nyemetak Kok John Ilus, bepelasar ketujuhnya Kushda dekat besaup enggau semua agensi pengatur ngambil ke projek oleh digagak jampat. Akin to URDA, SADA, IRSDA and other development authorities in the state, it is very timely for the GPS government to consider seriously to establish the Kuching Serian Hinterland Development Agency to look into the matter as mentioned above. With our neighboring country is moving its capital to Kalimantan, we must be ready and anticipate that the spillover effect will somehow or other meet some of these objectives. Ia madah munyinya ba aum dun kena ke hari satu tu tadi. Ia mainnya belak ngarap ke perintah uliah berunding ke pengawak ngangkat ke Kaunsil Pelilih Serian nyadi Kaunsil Mengeri. Tukok ia berpun ari penyampau genturung pengentap pendiau ke dipegai Kaunsil Pelilih Serian udah nambah ari 307 ngagai 373 itik dia tu. Agi nampung berita ari aum dun. Agensi Kebekawal Pengawak Ngagak Pemutus Kemudah ke Projek Rumah atau Kebangunan Komersial distakan patut berjalan ke pengawak mansiat silia perkara trafik air enggau ampung ngenyit kesuanya di badia. Adun setakan Datuk Hamzah Ibrahim begak minta pansiak baru oleh digagak ba semua projek ke udah dikemendarka tang empai berengkah digagak. Masalah yang membelenggu dalam kawasan setakan pada hari ini adalah kesesakan lalu lintas. Ini adalah isu yang paling hangat. Ini adalah isu yang sering bermain di media sosial, yang sering bermain di dalam semua percakapan sama ada di kedai kopi ataupun di mana-mana tempat. Kesesakan lalu lintas. Terutama di waktu puncak. Kelimparinya Datuk Hamzah megat ngarap ke Balai Polis ulih digagak bastakan dikena nentu ke pelikun enggau pengelantang rakyat dia. Saya juga berharap supaya pihak kerajaan negeri khususnya dalam Majlis Keselamatan Negeri ataupun sebagainya dapat melihat setakat ini diwujudkan satu balai polis. Kepadatan penduduk di kawasan setakan pada hari ini memerlukan perhatian. Kerana di dalam kawasan Semarahan kita bergantung harap kepada Balai Polis Kota Semarahan saja. Yang mana saya tahu tidak cukup anggota di situ. Jadi saya harap kerajaan negeri dapat melihat aspek pembangunan ataupun penubuhan balai polis baru dalam kawasan setakan supaya masyarakat di dalam kawasan tersebut yang terdiri daripada banyak perumahan-perumahan akan terjamin keselamatannya. Walaupun pada hari ini Alhamdulillah belum ada kes-kes yang teruk yang saya lihat. Bak Gintir Adun Pelagus Wilson Nyabong Ijang, ia minta perintah macam ke pemeras ngagak pemansang Jalai Alun di Sarawak lebih bagi di menua pesisir tau ke ulu sungai. Kok ia tu berguna benar ngagai pengawak nyungkak ketika pelajar balan nembiak. If the child spends so many hours in trouble, how will they be ready to do homework and revision? Awalnya juga dikena Wilson ngansak sidak ke bekawal ngambil berarti baru pun penusah projek sakit. Kita ngalih lagi berita bukai. Perintah Sarawak belak besaup enggau Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dikena nyungkak kagit tikas pengawak kompeni bekawal perintah GLC bak negeri tu. Sapit Menteri Bak UPS Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah Enggau Ukas Datuk Abdullah Saidul Madah perambutnya dekat diberi ngagai SSM ngambil ke ulih ngagak modul latih dikena matih bala raban direktur serta sekretari kompeni kebekawal. Antara inisiatif yang boleh kita cadangkan dengan SSM Malaysia ialah iaitu memberi SSM melalui pusat latihan mereka untuk mengadakan satu modul latihan ataupun sesi penerangan untuk semua ahli lembaga pengarah GLC di Sarawak. Dan juga modul latihan untuk setiausaha-setiausaha syarikat, apa ni, terus sekali untuk GLC GLC Sarawak jugalah. So ini saya rasa antara perkara yang penting dalam ke arah kita memastikan GLC GLC negeri diurus dengan baik dan able to adopt the best practices and corporate governance. Ia berjaku minyak maya dirandau pemerintah Unit Communication Enggau Pemadah Sarawak Ukas sepengudah berjadi ke pengerami Salam Aidilfitri SSMD tu kena hari dua. Nangkanya Direktur SSM Pampang Sarawak Ramli Lin Madah ulah besaupnya oleh dipenyadi nengah palan latih SSM ianya kontrak. Berperkara bukai, ia megak SSM udah nubuh ke macam inisiatif dikenaknya orang dagang lebih lagi raban korporat TBC napi penanggul ketegal pengelekai COVID-19. Antaranya, yang pertama sih kita SSM juga melanjutkan tempoh pendaftaran SSM Bistras secara percuma, iaitu kita memberikan pendaftaran secara percuma kepada mana-mana syarikat ataupun perniagaan untuk mendapatkan SSM Bitras ni. Yang kedua, SSM juga menyediakan dan memberi pengurangan kompaun sebanyak 90% daripada nilai asal bagi permohonan pembatalan nama syarikat di bawah Seksyen 549 dan Seksyen 550 atau Syarikat 2016. Pengerami sarinya ngebuan tuju negot kagi kau engkau pangan diri ti belak digulut 100 ikut bala mayuh yang kaum pengereja pengawal perintah besar engkau negeri serta ari raban korporat. Nakak tu dulu edisi malam mengulang aku Gabriel Romi. Berita kesili lagi tahu di pedak dengan semua laman media ukas yang kaum buat portal ukas.sarawak.gov.my engkau ka channel di YouTube.